Endur nýta, endur vinna og eða minna. Nú vitum við að mengun veldur breytingum á loftslaginu eða veðrinu og við sjáum að það er að verða miklar breytingar í náttúrunni. En hvernig lítur þá framtíðin okkar eiginlega út? Ef loftslagið verður sífellt heitara og heitara, þá verða miklar breytingar á næstu áratugum. Ef við ímyndum okkur að allir mengi meira og meira, hvernig verður lífið á jörðinni þá? Nei, býðum við þetta. Augnablik. Áttu nú ekki allt að fá á kvolf hérna hjá okkur. Svona. Þetta. Í mengaða heiminum keyra allir á bíl. Og það svo mikil mengun, það sést ekki einu sinni til sólar. Mengunin virkar eins og teppi utan jörðina sem verður bara heitari og heitari. Jöklarnir eru flestir hornir og sjórinn hefur hækkað svo mikið að borgir eins og London, Tokyo og New York er að mestu undir vatni. Meira vatn gufar upp og veldur sumstaðar meiri rigningum og stormum. Á öðrum stöðum verður loftið sífellt heitara og þurrara. Fólk þarf að flýja heimilin sín af því það verður skortur á vatni og mat. Dýrum fækkar því þau geta ekki lifað í þessum mengaða heimi og margar plöntur hverfa. Í hreinum og heilbrigðum heimi notum við sjálfbæra orkugjafa, rafmagnsbíla, sólarrafhlöður og vindmyllur. Við fljúum sjaldnar nema þegar flugvélar hætta að menga svona mikið. Þá getum við aftur ferðast að vild. Við borðum mat sem framleiddur nálægt okkur og við búum til minna rusl því við kaupum minna af nýjum hlutum. Í þessum hreina heimi fá skóarnir aftur að vaxa villtir og dýrin geta loksins teygt úr sér aftur. Loftið hreint og það ekkert hættulegt að leika úti. Engar áhyggjur eru af vatnsskorti því við förum svo vel með vatnið sem við eigum og við erum steinhætt að menga það með rusli og eitri. Loftslagsbreytingar hafa greinilega mikil áhrif á jörðin okkar og hafa nú þegar áhrif á börn víða heim. Ef þið hugsið allt það sem ykkur þykir gott í heiminum og búið til ykkar eigin framtíðarsýn, hvernig lítur hún út?